Tikulandireni amalawi omvera kwina kulikonse kumene muli lero pa 29 December 2025 tsiku kumati Monday lolemba limene anthu ambiri amakayamba ntchito zawo kumadera osiyanasiyana ma business whatever. Muli bwanji amalawi anzanga? Ine ndine Pastor Moses Shumba. Koma poyamba ndimafuna ndithokoze Mulungu chifukwa cha chifundo chake chimene wachionetseranso kwa ine mu tsiku la lero kundidzosanso ndi moyo wamphamvu wathanzi. Nditagona usiku, mkati mwa usiku ndinafika saizi yosadziwa kuti ndine ndani, koma Mulungu wandisamalira, kunditeteza, kunditembenuza, kundidzosanso mu nthawi ngati ino. Mu ora ya 4 o'clock. Ndimati ndikupempheni nonse amene mungadzuke soka mu ora imeneyi kani mu ora yakutsogoloko. Mthokozeni Mulungu. Sikupambana kwathu, sikuthekera kwathu, si nzeru zathu kukhalanso ndi moyo mu tsiku la lero, koma zamukomera Iye kuti lero akatisungenso ndi moyo ali ndi cholinga nafe. Tiye ndikakwaniritse zolinga za Yehova Mulungu, tikudziwa tsiku lidzakwana loti tidzapita kuli chete, koma lisanafike tsikulo tikwaniritse zolinga zake. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Lero ndili ndi nkhani imodzi yoti ndifotokoze ku mtundu wa Malawi. Koma ndisanatero ndimafuna ndiwayankhe anthu a boma la Msanje. Kwaphokera uko tiye Mbenje, amene mnandipeza ndi nkhani yokhudza mwana amene adaphedwa mwankhanza kwambiri ndi bambo Isaac Majiga. Mwanayo dzina lake ndi Luwo Dayo, mwana wa bambo Dayo. Nkhani iyi mutandipatsa mwina ndi 2 weeks tsopano imene mwandipasa, dzulonso mwandipasa nkhani yokhayokhayi. Ndiye ndimayilingalira, of course ndine omenyera ufulu wa anthu makamaka amalawi anzanga. Koma pali nkhani zina zimati zikandifika ndimayamba kayi kudzilingalira mozama kuti nkhani iyi ndichita handle bwanji. Ndiye ndapeza solution ndipo ndikuyankhani kuti nena kuti nkhani imene ija ndayisiya m'manja mwa mabwana anga. Yafika, yawapeza, ndipo ayiona kuti ayichita bwanji, ndipo sakuzengereza china chilichonse pa nkhani imeneyi. Anthu ako aphokera kwa tiye Mbenje, khalani ndi chidwi chodikirira kuti mumva zotani. Ndayiponya mu ofesi ya mayi Mary Navicha, amenenso mwawayitana kuti mwapaderadera abwere adzakumane ndi banja limene lili la Dayo. Mayi Navicha ndikukhulupirira kuti afika, ndipo sindikukayikira, apeza nthawi akumana kuti adzamve chinachitika kapena nkhawa zimene ali nazo banja la bambo Dayo za mwana wawo ameneyi Luwo Dayo, amene adaphedwa mwankhanza mochita kudulidwa khosi komanso kuboledwaboledwa ndi masipoko masana dzuwa likuwala. Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Choncho nkhani imeneyi ndayisiya m'maofesi mwa olemekezeka mayi Navicha, ndayisiyanso mu ofesi mwa olemekezeka bwana Mukhito, ndayisiyanso mu ofesi mwa olemekezeka bwana Chisale, komanso ndakayisiyanso ku ofesi kwa bwana Inspector General of Police bwana Luhanga. Choncho anthu amene akalumana apeza solution yokuthandizirani inu anthu ako aphokera tiye Mbenje. Nkhani ya lero ndimafuna ndikumbutsane nanu amalawi. Mundimvetse kwambiri chimene ndikufuna kutanthauza. Nena kuti lero ndi date 29, tangotsala ndi masiku awiri kuti chaka chiti chimalize cha 2025. Tikulowa mu chaka cha 2026. Pa 16 September tinali ndi chisankho m'dziko muno chosankha mtsogoleri wa dziko komanso aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansela. Zidachitika mwabata ndi mtendere, ndipo zotsatira zinanena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika
amene ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party ndi amene adawina pa mpando wa president mdziko lino. Ndipo atayamba kugwira ntchito yake, tsiku limene ankalumbira ku Kamuzu Stadium mu mzinda wa Blantyre adanena kuti ndabwera kudzapulumutsa Malawi mu nsinga zimene munali nazo mzaka zimenezi, ndipo imvani mkati mwanu kuti ndikutumikirani komanso ndikusamalirani. Ndiye ananena mawu onena kuti ngati ena mumaganiza kuti tikalowa mboma mukadya ndalama zimenezo iwalani. Adatsindikanso kunena kuti nthawi imene amalumbiritsa nduna zake adaziwuza kunena kuti ndikufuna nduna ina iliyonse igwire ntchito molimbikira osagona, mugwire ntchito usiku ndi usana kutumikira Amalawi. Anayankhulanso kunena kuti ngati ipezeke nduna imene sigwira bwino ntchito ndiyichotsa nthawi yomweyo. Kusonyeza kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko amadziwa kulimbikitsika ubwino kapenanso chidwi cha nduna zake zimene iye adazisankha kuti zimuthandize kutumikira dziko lino. Ndikuyankhula izi dala mokukumbutsani Amalawi kumene Amalawi ambiri mumakonda kuyiwala. Amene mudalipo mu nthawi imene ndikufotokozayi ndinu mboni kuti mtsogoleri wa dziko lino anayankhula zimenezozo mu nthawi ziwiri zosiyana, pamene iye amakalumbira komanso pamene iye amalumbiritsa nduna zake. Zinali nthawi ziwiri zosiyana. Lero tikudzuka ifeyo ngati ma-activist ndi anthu ena kumakhala ngati kuti ife tili ndi nzeru zambiri zoposa president wathu, kuti tizimuuzira masamu, kumamuuza chochita. Uyu tanchotse, uyu sali bwino akupanga izi, uyu sali bwino tanchotseni akupanga izi. Pamene iye amene ankasankha ndunazo ife kunalibe, sitinamuuze kuti sankha wakuti unduna wakuti, sankha wakuti unduna wakuti. Ndimafuna ndidzudzule mchitidwe woyipa umene tili nawo ife makamaka ma-activist kunena kuti tisamalitse kwambiri. Chodabwitsa kwambiri chimene chikundidabwitsa kwambiri nchonena kuti ma-activist amene akudzuka nkumayankhula zipongwe ngati zimenezo ndi amenenso amalimbana ndi boma la DPP munthawi ya kampeni, kumamunyoza Profesa Arthur Peter Mutharika kuti wakalamba sangayendese boma, nkumachemerera wawo amene amanchemerera nthawi imeneyo. Lero omwe aja abwera, kodi ma-activist ngati amenewa tiwadalire, tiwakhulupirire, tiyenda nawo limodzi, atithandiza kapena ndi otumidwa? Funso langa ndi limene la Malawi, yankho muzilipeza, chifukwa ife tikufuna boma la mtendere, tikufuna Profesa agwire ntchito yake zimene iyeyo amadziwira, chifukwa adafotokoza zimene iye akufuna kupanga pamene amalumbira. Ndimaona ngati kuti chanzeru tikadasiya timuone kuti zimene amanena zija ngati mtsogoleri akwaniritsa. Anali ndi masomphenya a mtundu wanji? Kodi zimene akupanga ndi zimene amalonjeza zija zikufanana? Osati ifeyo tikachuluke nzeru kumampasa maganizo athu okhotawo, pamene mbuyo monsemu timamunyoza kuti tikhala ma-advisor a mtundu wanji kwa iye ngati tikufuna kukhala advisor wake. Sindikukhulupirira kuti iye angazitengere zimenezo, chifukwa kuti anthu ife amatidziwa. Tonsefe kuti timayankhula timayima pambalambanda ndipo amatitsata bwino lomwe kuti uyo akuyima nane, uyo akundinyoza, uyo akuti ndine wokalamba sindingakwanitse, uyo lero nomwenu tomwefe tikatembenuke tiyambe kumuchemerera. Angachilandire bwanji iye ngati mtsogoleri? So chimene akugwisa ntchito kwambiri Profesa Njichija chimene anaziyankhula mu malemba mu buku lopatulika kuti zisiyeni tirigu ndi namsongole zikulire limodzi.
So mu activism muli tirigu komanso muli na Nsongole. Ndiye akungotisiya kuti tiziyenda koma papezeka nthawi yoti afuna kuchotsano na Nsongole, kukamuotcha tirigu apite ku nkhokwe. Zimene ndikuyankhula basi muzigwiritse ntchito chifukwa anthu ife timayiwala kuti there is tomorrow after today. Tinayiwala zimenezo munthu ya kampeni ija amene timayima pambalambanda. Koma ine ndimapempha ndipo anthu mundikumbukira kwambiri kuti Pastor Shumba Sakunamadi amapempha kuti Amalawi tonse tiyeni tisapote DPP. Tiyeni chabwino zipanizo zikhale choncho, tiyeni tonse tiyende ndi DPP, tipange alliance. Ndinakuwa kwambiri, kukuwa. Pafupi president wa chipani chichonse ndimamukuwira payekha. Tabwera tiyende limodzi, tapangani alliance, koma zinakanika. Chimfesa chisoni kwambiri nchonera kuti mapresident ambiri amene amauma miyoyo yawo anali ochokeraso mchigawo chakumwera, kumenenso Professor Arthur Peter Mutharika amachokera. Pafupi mwene mapresident 5 ngati si 7 onsewo kufuna kumugawa munthu mmodzi yekha kuti asapeze kuthekera. Koma tinamuona Mulungu akuzionetsera payekha, akukweza ukulu wake pamaso pa Amalawi, kuti Amalawi amene amakhala mtima ofuna kugawanisa mavoti zidawakanika. Ndimathokoza mpaka lero president wa chipani cha Afodi amene koyambira adanena kuti ine ndigwira ntchito ndi chipani cha DPP ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso tikanena zamene anapangira kampeni kudzipani zina zonse kupatula DPP, koma zina zonse chipani cha Afodi chinathamanga kopsa, ndipo chinali ndi anthu ochuluka. Kumapeza kuti munthu uja sanazikundikire kuti andi ndi anthu ambiri onditsatira ndi mapandeka. Hayi, anavomereza kuti ndigwira ntchito ndi DPP. Now lero ife ma-activist amene timadzimva kuti ndife ma-activist ndi amene tikufuna tionese ngati ndife anthu odziwa kugawanitsa kapena kulumikizanitsa. Koma chimene mungakumbukire nchonena kuti pachichewa pali mwambi, chidaona maso mtima sumayiwala. Chimene chidapangisa kuti Professor Arthur Peter Mutharika mu 2020 achoke mboma tikuchidziwa tonse. Mbali ina ikulu kwambiri ndife tomwe ma-activist. Lero tikubweranso ife tomwe ma-activist tizinena kuti yayi koma mtsogoleri ndi uyu, kuti zimveke bwa. Ndikuyankhula izi mwadala kuti tikamapanga chinthu tizilinga mmawa. Ena akadayimba nyimbo yawo amanena kuti, anayimba muchizungu kuti tomorrow must be greater than today. So ife tinayiwala kuti mmawa likhoza kukhala tsiku lopambana kuposa la lero. Timayang'ana kakang'ono kamene kamaoneka kowala kwambiri, koma kali kofoka mukuwala kwake. Ndimati ndipemphe izi, tisamanyozane. Ndimafuna ndichite komenti zimene wayankhula m'bale wina pa social media dzulo, amadzudzula mchitidwe wa ma-activist. Amanena kuti ndikanakonda inu ma-activist mutamalowerana ku inbox ngati wina mukumuna kuti walakwitsa. Ndikanakonda inu ma-activist ngati nduna ya boma ina yake yalakwitsa kuyiyankhula mwapaderadera ku inbox kapena kupita ku office kwake kapena kupeza njira ina osati kubwera pano pa social media. Zikumachotsa ulemu kwambiri. Ine chimene ndikufuna kuteteza kwambiri ndi kuchotsedwa ulemu kwa nduna za boma la DPP zimene zikugwira ntchito zake mwapamwamba kwambiri, zimene profesa ngati mtsogoleri wathu adazisankha mozidalira. Ndiye ife amene sitikudziwa zamkatikati
tikumabwera pambalambanda ndi ma fake news kumanyoza nduna zija nkumanena kuti tinabwera pano kuima pa chilungamo chake chiti mungachifotokozeni chimene munthu yowala kuitsa chenchen chimene niwo mapeza kuti mafumu pakafukufuku wanu mungachifotokoze mwangomva nkhaniyo kwa munthu wina wake nkhani sinayifufuze kuibweresa pambalambanda amayi azimvera zopeperazo by the end mumapusa nazo ndinuyo ma-activist mukumatipatsa manyazi kwambiri ifeyo ma-activist kuti activism yathu sili settled sinakhazikike so tisefa ndinankhola zimezi tisefa mchaka cha 2026 tikulowachi sitilowa chimodzimodzi tisefa ndinamuuzapo activist wina sindikumutchula dzina lake atayankhula mawu onyoza kwambiri kwanyoza mayina vicha ndinamuuza kwini mpakusase zimene ukupangazo utha activism yake si imene muli pa stashumba iyi ikhale ina imene munkapanga mbuyomo pano panawo munthu yalizi watheratu sanga uweso ya amachita makani ayi ujeni DPP ndinayipangisa ndinayamba ndine kaya nkayambira kuti kaya kumene ankayambako anatha pano pasakumvekanso sinimutchula dzina mufufuzane nonse ma-activists kuti amene ankamveka kwambiri pano pasakumveka ndi ndani ine ndikati ndimumalize munthu ndimamele modabwitsa kwambiri sitsengasoyi koma ndimayenda ndi mulungu that is why always timatulusa vienanga ndimanena kuti tidziyamika mulungu and mulungu amakhala kumbali yanga most of the time believe it or not mutha mmodzi mukalimbana ndi kunyoza nduna za DPP mukalimbana ndi kunyoza utsogoleri wa DPP mukalimbana ndi kunyoza amene akulamula panopa mutha mawanga amwagwiritse mark my words mwachikondi changa ndikupempheni kuti ngati mufa mugwire bwino ntchito ya activism yanu ikuyendeni bwino kunyoza kutukwana nduna ya boma kaya ndi president kaya ndi chipani sitiye kuti imene ndi activism si chilungamoso chilungamoso chimasangasidwa ndi kutukwana wina ndinayankhula dzulo kunena kuti Bible mu buku la 2 Timoteyo chapter 3 verse 1 amanena kuti mkulu musamnyoze koma mundandaulire so nduna zathu ndi akuluakulu athu president wathu ndi akuluakulu athu amene amalandira ulemu iweyo ndine kapuntha buya ngati ineyo sukuyenda ndi bodyguard siwe munthu woyenera kulandira ulemu panopa pamene amene mukunyozayo amayenda ndi chitetezo wake siza kuti pali kusiyana pakati pa iweyo ndi nduna imene ukuyinyozayo iweyo uli pansi pa amene yoyo iweyo ukamayang'ana amene umanena utukule mutu wako ukweze maso kuti umuone kuti wakhala pati so amene yoyo kuyenera umpatse ulemu alandire ulemu osati chipongwe never kaya munadanapo zifukwa zina mbuyo mo whatever koma once things change to him you must respect him you should respect her ndimene zima even mu Bible zimene zikhale choncho munthu amene wapasidwa mpando kuchoka pamene yanalili kwa iwe asakhale mwana ndeti chotse mawoti iwe kafanewe iwe mwana wakutiwe wakuti kumatchula kumene munthu amachokera sulemu that's not activism ngati mumadziwa kulangiza ndinu ma-advise odziwa kukonza zinthu mupitireni munthu ya Winbox kwake mumukonze mupolishe abwerepwera ife tingoona kuti munthu ya wasintha tizadziwa kuti mwasintha ifa ya inuyo osati kumuyalutsa kumunyoza nkumazipa pakuti ine ndine uje activist wa ujeni sini walimana amene munamva kuti mu activism mulilimana ndi ndani munamva kuti mu activism mulilimana ndi ndani ndeti ndino activist
No. Si bwino kutero. Ndayankhula izi lero pa 29 kuti tisinthe. Kaya mukumva molakwika, kaya mukumva modzudzulidwa, kaya mukumva motukwanidwa, kaya mukumva monyozedwa, koma ndayankhula izi kwa ife amene timazitcha kuti ife ma-activist kuti tisamalitse pakamwa pathupa. Ngati tikulikonda boma la DPP kumene ati ndife okonda DPP, tisayankhule mawu achipongwe, tisatukwane, tisanyoze nduna ya DPP. Pezani njira moti muifikire nduna ija chifukwa inu mukumukonda munthuyo, koma kumubwesa pambalambanda kumene ati tikukukondani, simukumukonda. Wani, mudziwe kuti mukumuvula Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa ndi amene anamusankha munthuyo. Inu simungamene kuti sanasankhe bwino. Inuyo ndi amene mungasankhe bwino. Ngati DPP musanasankhe bwino, inuyo sankhani wabwino tione ngati zitheke. Mulepheranso sizingatheke. Ndiye pakati pa inuyo ndi profesa wanzeru ndani? Baibulo limanena kuti ngati mukunyoza cholengedwa cha Mulungu, simukunyoza cholengedwacho, koma mukunyoza olengayo. That's what the Bible says. Ndi chimozimozi ngati mukunyoza odzozedwa ndi munthu, simukunyoza odzozedwa, koma mukunyoza odzodzayo. Ngati nduna inasankhidwa ndi president, inu ndikumayinyoza ndunayo, nkumamuyamikira president, mukunama. Simukunyoza osankhidwayo, mukunyoza osankhayo kuti anasankha mphwepwa. Meso anayankhulira ena mu nthawi ina yake kuti a DPP aphonya penalty. Kuyankha kumene kuja kumangofuna kuti tingosangalatsa mukathale kochepa, koma mawa anthu akayizukuta sonkhanichi mapeza kuti anthu ife sitinayankhule bwino. So let's we think about it. If we are a true activism, but if you are fake activism, go ahead, continue. You shall see. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Alole, akane. DPP ndi Blue Alliance ndimene kulamula, andi pa chiwongolero pali Profesa Arthur Peter Mutharika mpaka 2030. Wina afune asafune. Mukhale ndi mandela bwino pamene tikulingaliranso kuti kodi chaka chimene chikubwerachi tichiyamba bwanji. Ambuye akhale nanu nonse ndi pakudalitseni pamene mukumvetsera VN yangayi. Ngati Mulungu alola, mawanso tikupatsirani VN ina yotsanzikana yokwangula, chifukwa pa 31 sitidzatulusa VN zakhala tili mkati mokonzekera chimwemwe ndi chisangalalo. Koma mawa titulusa VN yabwino kwambiri. Amalawi nonse. Bye bye.